Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alamin Hamdani wa'afini amanhu Wa yukafihu mazidahu Ya Rabbana lakal hamdu Wa lakasi syukuru gama Yang li jalali wajhika Wa adhimi sultanik Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad Wa ala alihi Sayyidina Muhammad Ya alamin kepada saudara semua dimanapun berada Semoga saudara selalu diberkahi Allah Selalu dalam lindungannya Dan selalu diberi kesehatan Tentunya dilancarkan rezekinya dalam kehidupan sehari-hari Amin amin ya robbal alamin dan hari ini kita bersua kembali di dalam channel Mbah Salim Semoga dengan membagikan ilmu pengetahuan ini Semoga saudara selalu mendapatkan keberuntungan ya Dalam mengamalkan di channelnya Mbah Salim ilmu-ilmu yang bermanfaat ini Dan tentunya untuk menambah wawasan, menambah pedoman, dan menambah kekayaan di batin diri kita ini Suatu pedoman di dalam ilmu pengetahuan ini yaitu untuk mengatur urusan atau keperluan manusia secara lahiriah maupun batiniah, ya. Dan ketika dunia dipenuhi oleh beberapa ujian dan masalah atau problema, ya, di dalam kehidupan sehari-hari kita, maka ilmu ini atau ilmu pengetahuan yang bahkan bagikan adalah sebagai solusi terbaik sejak 14 abad yang lalu. Dan tentunya di 14 abad yang lalu, bahwasanya Nabi Muhammad SAW telah memberi teladan, ya, memberi petunjuk dan memberi pedoman yang sangat berkualitas terbaik, yaitu untuk keperluan seluruh umat manusia. Dan beliau mengajarkan ilmu tauhid dan sunnah demi keselamatan dan kebaikan manusia itu sendiri tergantung manusia itu sendiri mengikuti pedoman beliau atau mengikuti pedoman yang lain. Nah, urusan ini hanya kita dengan Allah yang Maha Tahu. Amin amin ya rabbal alamin. Bahkan Rasulullah SAW alaihi wasallam sudah memberikan pedoman ya, baik itu urusan dunia maupun urusan akhirat. Sekalipun Nabi besar Muhammad SAW alaihi wasallam ya, dengan sifat penyayangnya memberikan cara kepada umatnya ya yang barang siapa ingin terbebas dari kemiskinan atau ingin mendapatkan rezeki yang melimpah ruah dalam sehari-harinya maka Rasulullah sudah memberikan rahasia di dalamnya dan doa ini ya pernah diriwayatkan oleh Sayyidina Hasan bin Ali cucunya baginda Nabi Muhammad SAW alaihi wasallam yang mana beliau mendapatkan doa ini yang diajarkan dalam mimpi oleh kakek beliau yaitu Sayyidul Wujud Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan amalan ini sangat berfungsi untuk mempermudah datangnya rezeki dari arah mana saja karena dengan sarana doa ini yang disebut dengan wadah rezeki dan hal ini pernah diriwayatkan dan pernah dialami oleh Saidina Hasan bin Ali radhiyallahu anhu. Beliau suatu ketika berada di dalam kesulitan ekonomi yang sangat pelik dan pahit sekali, ya. Gaji sebanyak 100.000 dinar setiap tahunnya yang ia peroleh, ya, dari Baitul Mal, ya, ditahan oleh Muawiyah. Yang ketika itu Saidina Ali menjadi khalifah atau Amirul Mukminin. Selama dua tahun, beliau benar-benar dalam keadaan ekonomi yang sulit. Walaupun Saidina Ali seorang penjabat yang berkuasa ya, tapi beliau kesulitan dalam hal ekonomi. Nah, Saidina Hasan Rodiono Anhu menuturkan, aku tahu memanggil seseorang untuk menulis surat kepada Muawiyah. Ya, agar mengingatku Tetapi aku tidak jadi melakukannya Kemudian aku bermimpi bertemu Baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau berkata, "Bagaimana kabarmu, wahai Hasan?" "Baik, wahai kakek," jawab Sayyidina Hasan. Lalu aku mengeluh kepada beliau tentang keterlambatan harta atau gajinya yang seharusnya diterima ya setiap rutinnya. Namun belakangan ini sering terlambat, bahkan berkurang. Lantas, beliau, Rasulullah berkata, "Kamu memanggil seseorang untuk menulis surat kepada seseorang sepertimu untuk mengingatkan hal itu." Saidina Hasan menjawab, "Iya, wahai Rasulullah, apa yang bisa aku lakukan?" tanya Saidina Hasan kepada sang kakeknya. Lalu, Rasulullah menjawab, "Bacalah ini: Bismillahirrahmanirrahim." A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma gadhif fi qalbi raja'aka wa qad raja'i amman siwaka. Hatta la arju ahadan ghayraka. Allahumma wa ma da'ufat anhu quwati wa kusoro anhu amali. Walam tantahi ilaihi ragbati walam tablughu mas'alati walam yajri ala lidzani Mimma minal awalina wal akhirina minal wa bih Ya Alamin Yang mana doa tersebut yang mempunyai arti Dengan nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang Ya Allah lemparkanlah pengharapan kepadamu di hatiku Putuskan ketergantungan harapanku dari orang selainmu, sehingga aku tidak akan berharap kepada siapapun selainmu, ya Allah. Dan sekalipun darinya usahaku pendek atau sedikit darinya, dan itu tidak bisa menyelesaikan keinginanku, dan tidak bisa menyampaikan permintaanku dan keyakinan tidak berjalan kepada lisanku dari apa sebagaimana yang telah engkau berikan kepada siapapun baik dari orang-orang terdahulu dan orang-orang yang terakhir maka hal tersebut khususkan padaku wahai Tuhan semesta alam amin amin ya rabbal alamin dan setelah beliau Sayyidina Hasan berdoa dengan doa yang diberikan Rasulullah beliau berkata demi Allah belum sampai satu minggu aku berulang-ulang membaca doa itu hingga datang kepadaku utusan dari Muawiyah ya yang membawakan uang sebesar 500 lebih ribu dinar maka aku pun mengucapkan segala puji bagi Allah yang tidak pernah melupakan orang yang mengingatnya dan tidak pernah menelantarkan orang yang berdoa kepadanya Sekali lagi, aku melihat Baginda Rasulullah SAW di dalam mimpiku, dan beliau lalu bertanya, "Bagaimana keadaanmu sekarang, wahai Hasan?" cucuku kata Rasulullah kepada Sayyidina Hasan. Lalu Sayyidina Hasan menjawab, "Baik, wahai Ya Rasulullah." Kemudian aku menceritakan kepada beliau peristiwa yang aku alami, dan beliau berkata, Hei putraku, hei cucuku Begitulah orang yang berharap kepada sang pencipta al holiku Dan tidak berharap kepada makhluk ya Dan yang dikutipnya dari riwayat Ibnu Al-Munzir Hisam bin Muhammad dari sang ayahnya dan di dalam amalan ini, bagaimana beliau mengejasahkan, bagaimana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam hadir dalam mimpinya Sayyidina Hasan. Lalu mentalkin amalan doa ini. Dan isi dari doa ini adalah memohon kepada Allah agar dijadikan hati yang tidak lagi mengharap kepada makhluk. Tetapi hanya bergantung kepada Allah saja. Nah, setelah membaca doa ini, ya, Sayyidina Hasan berkata, Demi Allah, tidaklah aku mengamalkan doa ini dalam satu minggu, atau satu minggu setelahnya, aku mendapatkan uang 500 ribu dinar. Bahasa Indonesia-nya sekitar 5 miliar. Sungguh luar biasa dan subhanallah. Sayyidina Hasan hanya mengamalkan doa ini satu minggu tiga kali, siang bisa, malam bisa, Sore bisa, dimanapun berada bisa, ya. Cuma membaca doa amalan ini, dan ilmu ini sangat cocok bagi yang gajinya kurang, yang ingin menaikkan gaji, ya, yang sebagai pegawai negeri atau pegawai perusahaan atau karyawan yang ingin naiknya gaji, cepat mengamalkan doa ini, insya Allah, dengan sendirinya, gaji saudara akan naik berlipat-lipat tanpa disangka sebelumnya. Dan bagi saudara yang kesusahan rezeki, yang kesana kemari, banyak hutang, dikejar rentenir, maka amalkan doa ini secara istiqomah. Satu minggu bisa tiga kali, bisa empat kali, atau satu kali. Dan mengamalkannya bebas dimanapun berada, ya, agar rezeki yang mampat agar rezeki yang seret selama ini kita alami terbuka lebar seperti halnya Saidina Hasan yang diijazahkan langsung kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah bagi saudaraku yang rezekinya seret selama ini ya semoga dalam waktu satu minggu akan mendapatkan uang berlipat-lipat dengan cara mengamalkan amalan ini. Amin amin ya rabbal alamin. Silahkan diamalkan bagi saudara yang berkenan, dan silahkan diabaikan saja bagi saudara yang tidak berkenan. Jadikan referensi ilmu ini, dan simpan di hati. Siapa tahu, suatu hari nanti saudara membutuhkan keilmuan ini. Ikutin terus channel Mbah Salim dimanapun berada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.